เคกลับมากับ Hogwarts Legacy นะคะล่าสุดเราติดบั๊กให้เอ้ยบั๊กตรงไหนไม่บั๊กตรงนี้ทำอะไรไปเนี่ยลืมไปหมดแล้วเนี่ยต้องเหลี่ยมดีๆใช่ไหมมันจะไม่บั๊กมันต้องเป็นอย่างนี้สิโอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วมัวแต่ไปเล่นอันอื่นมาแป๊บนึงนะอุ้ยเดี๋ยวนะโอ้แป๊บนึงนะกระหล่ำโอ้ยหมดบ้านแล้วพี่เอามันเลเวลมันต่างกับเราเกินไปอะทุกคนอุ้ยเอาพูดลืมไปว่าเปิดไม่เอ้ยมาถึงแม่งกาวเลยเฮ้ยเลือดเหลือเท่าไหร่ไหนเอาเลือดออกสิแค่นี้จริงอ่ะโอ้ไม่บ้าเลยเอามันไม่โดนอ่ะอุ้ยเชี่ยแม่งกระหล่ำหมดอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวให้ลุกก่อนอ่ะเอาเข้าไปอ่ะเอาเข้าไปอ่ะไอ้กระหล่ำต่อไม่กระหล่ำจะหมดแล้วโอเคโอ้ยเชี่ยอ๋อตกใจนึกว่าไม่ตรงนึกว่าแสงตรงนี้เป็นโทรอีกตัวหนึ่งทุกคนแม่เจ้ามาถึงก็เอาเลยแล้วแบบไปเล่นอีกมัลติเวิร์สหนึ่งมาคือใช้แต่เวทไงแล้วลืมไปว่าอันนี้มันไม่ได้เน้นเวทไงจำได้ว่ามีต้นไม้อยู่ตรงนี้เราต้องไปไหนต่อนะแม่เอ้ยตรงนั้นน่าจะทางไปต่อตรงนี้โอเคต้องมุดเดียวเหรอชื่อมีตัวอะไรดักใช่ไหมอุ้ยมีดูมอสเลยดีนะเห็นเปิดโอ้เยอะไปที่บางทีอะมันเป็นหน่วงเอ้ยเราลืมเปิดเสียงเกมอ่ะทุกคนมันต้องเปิดเสียงเกมก่อนทุกคนได้ยินมากไหมนั่นน่ะเล่นแบบเสียงเกมแทบไม่มีขอโทษนะทุกคนโอเคตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะเราไปเลยอ๋อนั้นอุ้ยชิดกดผิดแม่งมือไปโดนปุ่มยังไม่ได้เลยออกไม่ชอบหมอบเลยอะออกยากอันนี้เป็นโอเคมันเปิดได้ฮะมีตรงนี้ที่หนึ่งโอ้ยเนาะจำผิดตลอดอะไม่จำว่า3เป็นไอ้หรือว่าเราควรเปลี่ยนวะเดี๋ยวนะไม่ดิเปลี่ยนแค่อันนี้พอไหนๆมันก็กด3บ่อยๆแล้วเอางี้แล้วกันนะตรงที่นี่ที่ไหนแล้วเนี่ยแล้วก็ลอกอยู่ได้ยังไงโดยไม่เป็นไรเลยวะจดหมายเราจะไม่อ่านจดหมายของคนอื่นเขานะฮะโอ้ยแล้วอันนี้ก็โอเคอันสุดท้ายเดี๋ยวสุดท้ายโอเคไม่อยากกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วเอาเข้าไปอ่ะไอ้นี่ก็รีบลืมไปเลยว่าต้องอ่านแล้วโอเคได้เดี๋ยวไปส่งนี่ส่งโอ้ยติดอะไรเนี่ยส่งเควสครับ Hello, Mr. Spruttle. I have good news. I was able to harvest some Horcrux for you, and I found Sirona's box of letters. Oh, thank you. How wonderful. The travelling vendors will be thrilled to replenish their stock of Wiggenweld potion. And Sirona will be delighted to have those letters. How kind of you. Now you be careful heading back to Hogsmeade. I should take this box of letters to Sirona. She'll be glad to have it back. โอเคแล้วก็กลับไปหา
มาแล้วครับโอ้ยมืดชิบหายเลย Can't thank you enough for helping to save โอ้ the ยมัน village มัน from เหมือน those มันโหล trolls. ดตัวละครไม่ทันหรือยังไงเนี่ย Hello, Serona. I have good news. I was able to provide your friend Mrs. Sprottle with some Horklums for her Wiggenweld potion, and I found your box of letters. Oh, thank you. I knew you were the one to ask. เฮ้ยถาม I จะดีเหรอ wondered about some of the letters in the ถามไป box. แล้วนะ Of course. It appears most of the letters were from fellow students. One of the letters mentioned Quidditch practice. Did you play? I did. Was the Ravenclaw Seeker for 3 years. Oh, Merlin's beard. I adore Quidditch. Nothing like the feeling of catching the golden snitch when your team's down by 140 points. I'll never forgive Professor Black for cancelling it this year. I missed cheering for Ravenclaw. I saw a letter from someone named Mirabelle. Is that Professor Garlick? It is. Still one of my dearest friends. I know she wouldn't mind you having seen that letter. She and I are of a similar mind, especially when it comes to young people. We believe experience to be an invaluable teacher. To borrow a phrase from Mirabelle, it's a joy to see anyone blossom, but particularly one who doubted they ever would. I spotted a letter from you to Mrs. Sprottle. You two seem to have a lot of fun together. We do. She taught me so much during my summers with her and Aidan. I shall be the first to admit that adolescents aren't always the easiest to understand. And not everyone was as kind to me as the Sprottles. But the depth of their kindness, and that of so many of my friends, got me through... well, got me through some challenging times, to put it mildly. I'm glad I could be of help. Mrs. Sprottle sends her best. Don't know what I'd have done without her and Aidan. Thank you, again, for helping her, and for returning this box of letters. It's nice to reflect on good memories. เอ๊ะโอ้ยขอโทษที่พี่บังครับโอ้เป็นการโอ้ Folks มัน still ยังไม่ talk หายกระ about ตุ you กเลยทุ taking กคน down that troll in the village circle. ทำไม You มัน certainly กระตุก made an จังวะเดี๋ยว impression. นะออกไปข้างนอกจะหายกระตุกไหมเนี่ยโอ้ยเนาะข้างนอกดีขึ้นเลย มันเรนเดอร์อะไรข้างในขนาดนั้นนะเราไปเรียนกันต่อดีกว่าทุกคนอ้าวเขาเรียนกันที่ไหนวะห้องนี้ปะใช่ไหมไม่ใช่เดี๋ยวนะเราเรียนห้องไหนกันน่ะไอ้ติดประตูไหนบอกว่ามีคลาสเรียนนะครับอ้าวชิบหายแล้วมีจริงปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเขาเรียนกันที่ไหนอ่ะ Revelio. ตรงนั้นปะอาจารย์อยู่ห้องนี้ทำไมฮะเราหาไม่เจออ้าวเป็นการเรียนส่วนตัวเหรอครับเนี่ย I finished the activities you assigned me, Professor Garlick. Wonderful! I hope you gained a greater appreciation for the flora in our lives. I am forever enraptured by it. Just yesterday, I spent hours pruning my self-fertilizing shrubs and flutterby bushes. Didn't realize how long I'd been at it until the sun began to set. Well, if there's one thing I love to see more than my plants thriving, it's one of my students doing the same. Now, ready to learn Flipendo? Chin up, keep a light grip, and it's all in the wrist. Let's see you give it a go. You will want to Flipendo focus with this คา spell. ถาหมุนโอเค Nothing as mortifying as knocking back มา a เรา collie จะได้ไป when แก้ปริ all ศ you นา wanted ที to เอ้ย do was move a อ่ะ few ก็ผิด paws. ชิบหายแล้วกดติดแต่ทุกคน Wonderfully done. If you'd like to. ไหนคาถาหมุนเหรอหมุนดีกว่าผักนะทุกคนไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดู You're welcome to do so here in the greenhouse. Just หมุน mind the plants, please. น่าจะดีกว่าผักอะทุกคนเถอะนะเทสทั้ง2 อันเลยโอเคหมุนดีกว่าเอาอะไรนะลูมอสคืนก่อนโอเคได้แล้วขอบคุณสำหรับการเรียนนะครับศาสตราจารย์อีกวิชาหนึ่งที่เราต้องไปคือหาศาสตราจารย์ชาร์ปไปเรียนวิชาปรุงยากันต่อ
หรือเปล่าหรือครั้งนี้จะเป็นการเรียนตัวต่อตัวอีก You can't imagine how inconvenient. เอ๊ะเฮ้ยเรียนส่วนตัวอีกแล้วอุ้ยตกใจพุ่งมาตรงไหนเนี่ยโอเคครับนี่ก็เรียนส่วนตัว Have you finished your assignments? เสร็จแล้วครับช้าหน่อยก็ I ไม่ได้ finished the แหม tasks, Professor. Well, well. I trust you are meticulous in your efforts. After all, shortcuts only ever lead to shortcomings. Well, I don't know about meticulous, but I did as I was asked. I'd advised doing more than the bare minimum if you want to hone your skills as quickly as possible. Talent and resolve are a potent combination. It would be a shame to let that go to waste. Thank you, Professor. Don't let it go to your head. Now, let's see how you fare with Diffindo. Wand at the ready. อันนี้คาถาอะไรนะ Diffindo can be dangerous if you're not paying attention. โอเคครับโอเคในครั้งนี้ไม่รีบเหมือนกันตามเมื่อกี้คาถาอะไรอ่ะ Very good. เบนโด It seems you have a grasp on Diffindo. เบนโดเป็นคาถาแดงไงเดี๋ยวนะมันทำอะไรได้เอ่ยโอ้ฟาดใส่ I กระ would ตุ้ง encourage you once again to เฮ้ยจ้า pleasure to have a student who actually heeds เฮ้ย instructions. ใช้ได้อ้าวแม่งครูดาวอีกอุ้ยเอาแม่งติดข้างบนแล้วเหรออ่ะใช่ปะเอาเขาลงได้เดี๋ยวนะ Earlier, Diffindo can be versatile, but ขอบคุณสำหรับการเรียนนะครับผมไปโอเคเรามากับเควสหลักกันนะคะเซบาสเตียนเรียกเรามาทำไมที่นี่อ๋อหาน้องสาวแล้วไม่มาคนเดียวเหรอเธอเอาต้องนอนรออีกเหรอรอก็รอสวัสดีค You รั made บ it. มาก่อนด้วยนี่ขิง Enjoying the view? Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there, Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them, possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us, which is saying something, knowing me and Ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on, I'll take you to my uncle's. โอเค This way. รวมด้วยก็ร่วมด้วยอ่ะนำทางเลยเพื่อน Feldcroft used to be a lot livelier. With Ranrock's lot wandering about all the time, everyone stays out of sight. อ่ะบ้านหลังนี้เหรอ Here we are. My sister should be just inside. แล้วเดี๋ยวนะเจ้าบ้านไม่เข้าบ้านก่อนเหรออ๋อเราต้องเข้าอีกเหรอ Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey! Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. Leave. เป็นการพบกันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. ก็ได้ Poor Sebastian. Not the visit he'd hoped for. อันนี้คือปู่เอ้ยไม่ใช่ปู่ลุงใช่ไหมอันไหนคุยกับ That ลุง boy ก็ได้ will fray my last nerve. นาด Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. He thinks he can help Anne, but nothing can be done for her.
เพราะอะไรวะเพราะแบบไม่ใช่ตัวเอกใช่ไหมเลยชีวิตเลยย่ำแย่อย่างงี้ใช่ไหมมัน It ต้อง could มี be บาง that อ you've ย่าง not yet discovered the cure. Ah, you sound like Sebastian, thinking you know better than the healers at St. Mungo's. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the Loyalists' way. I understand what you're saying, sir. Good. I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. I hope you remember what I've said. Good day. โอ้ยเชี่ยเดี๋ยวนะคือเซบาสเตียนถ้าทำเกินเหตุเนจะไม่ช่วยนะเชี่ยไม่ใช่แบบเองจะไปบวกกับแลนด์ล็อกใช่ไหมไม่เอานะแค่นี้ก็โอ้โหดูแลไม่ไหวแล้วมันเด็กปี5จริงปะเนี่ยเหมือนผู้ปก Sorry ครอง about กัน earlier. Those bouts of pain are difficult to โอ้ bear. ยเจ็บมากไหมหนู Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh, dear Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother and me in line. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Auror, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. I'll do my best. I can promise to speak with him about it. Thank you. His search for a cure is futile, I'm afraid. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. I wish you well. I ought to see how Sebastian's faring. โชคดีนะครับโอ้ยอยากช่วยมันไม่มีทางจริงๆเหรอทุกคนคือยังไงอะถ้าทางเดียวคือน้องต้องตายอะไรอย่างงี้ปะมันฟีลเหมือนแบบถ้าเป็นโรคเราก็คือโรคมะเร็งอะไรอย่างงี้ที่แบบมันถ้ามันเป็นหนักๆเนี่ยน้องอาจจะเป็นแบบเคสหนักๆอะไรเงี้ยเลยรักษาไม่ได้โอ้ย Why will he not listen to เลย me? She's my sister. ต้องยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวนี้จริงๆใช่ไหมคือยังไงร่วมหัวจมท้ายกันมาเลยต้องรับรู้ว่างั้นHow are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. I know he's angry, but he's only trying to do what he thinks is best for Anne. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Ranrock's loyalists are capable of so much more than people realize.
They should not be underestimated. เฮ้ยเอาจริงอ่ะดิเฮ้ย All the debris you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate. ถึงเว They've ลา been นั้นฉัน digging ต้องหยุ for ดนะ something. ฉันอาจจะต้องหยุดเธอนะเชี่ยเดี๋ยวนะเซบาสเตียนพาตัวเอง Up there, โอ้ on that plateau, is where they cursed Anne. โอเคอ่ะมา This way. เราลองไปโดนใช่ให้เราลองไปโดนใช่ไหมจะได้รู้ว่ามันแก้ยังไงใช่ไหมอ่ะมาได้อ่ะมา How much longer are we expected Hey. to dig through this rubble? Ranrock knows what he's doing. It's an honor to be a part of หาย it. แล้วเซฟเอาไงอ่ะสู้ไหมเนี่ย Dead wizard in โอ้ my โห book. เขาสู้เองเหรอ I don't think you know that. I won't rest. There you are. โอ้ยเชี่ยโอ้ยมันกระตุกอ๋อมันโหลดฉากไม่ทันใช่ไหมบอกมานี้โอ้ยหน้าเทาเลี้ยวหน้าเทาเลี้ยว Vicious plant. ไม่หม You've ด made อยู่ your last mistake. อุ้ยเชี่ยมันโดนถึงได้ยังไงวะเนี่ย You think this is funny? เฮ้ยเราเรียนเวทใหม่มาดีกว่าไม่ได้ใช้เลย Find this out! โอ้ยเลือดหมดแล้วเนาะนี่คูดานานเหรอไอเวทนี้ Right not to be worried about you. หนึ่งนะมันยังไม่หมดอีกเหรอ Rather unwise. Stop! I won't rest. โอ้ยเชี่ยเดี๋ยวนะแล้วนึงนะ How childish. มันยังไม่ตายอีกเหรอทำไมมันถึกจังอะ Easily enough. ไม่อยากใช้ไอ้นี่แล้วอ่ะมันไม่มีกระหล่ำอ่ะไม่อุตส่าห์ฝืนไม่ใช้กระหล่ำต้องนาน That was a bit more than I'd โอเคขอบ bargained. คุณที่เบลอัพให้นะฮะ I tried to. Revelio. อันนี้คืออะไรอ่ะไม่ใช่ว่าให้เราซ่อมใช่ไหมให้รถเข็นพวกเนี้ยแล้วเซฟไปไหนแล้วตรงนี้หรอเซฟถูกนะชัวร์นะ Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. Seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at Billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The Loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set up camp here for a specific reason. They have stations for everything. มันไอ้นี่ไปไหมวะเซฟเดี๋ยวนะมันเริ่มถล่ำลึกแล้วอะ I've heard that goblin dig sites ไม่ like เรา these จะ are ไม่ได้ popping up เก็บมา everywhere. ไม่ได้เก็บตังค์ It's a wonder the Ministry isn't doing more. อ๋อไม่ใช่ตรงนี้สิ Always armed and ready for a fight, Ranrock's Loyalists. มัน
ำเนื้องำสุดๆเลยเอาอะไร Whose อะ home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever heard. It might be worth taking a closer look at the house itself. Revelio. มันรู้สึกไม่ดีเอามากๆเลยตอนเนี้ยอ๋อตัวนี้หมดแล้วเนาะไม่งั้นแล้วก็มันคือเอ๊ะคงไม่ใช่ไอ้นี่หรอกใช่ไหมไอ้คนที่เราเห็นในความทรง This จำอะ well looks familiar. เห็นไหมตัวละครเรายังบอกว่าคุ้นตาเลยอันนี้สำรวจได้ด้วยเหรอ Sebastian, I've seen this before. The house, the well, the view. What เฮ้ do ย you จริง mean? ปะเนี่ย When? Give me a moment. I'll explain in a ชิบ second. หายต้องอธิบายต่ออีกแล้วเนี่ย Revelio. โอ้ยชิบหายแล้วปลาอะไรเซฟอีกวะเนี่ยไม่ใช่ไม่มาตรงนี้ก็ไม่บอกมีอะไรอีกวะเนี่ยเฮ้ย Sebastian, over here. Do you think this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. ทำไมนึกถึงนึกถึงจริงๆนะไอศาสตราจารย์ที่เขาเป็นเด็กแล้วที่เราเห็นตั้งแต่เด็กจนโตเลยของเขาอะต้องเกี่ยวแน่ๆเลย Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It all has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a portkey. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. อันนี้คือจับมือกันเรียบร้ Look อย at แล้วใช่ไหม this. Someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Only one way to find out. Revelio. ทางลงอ่ะเซฟมาไหมเนี่ยไม่มาปิดประตูแล้วนะเชี่ยเดี๋ยว Lumos. Why Zip. bother blocking a stairwell? There might be something here worth a closer look. เรียกตลอด They've เวลา left all of this simply strewn about. Tells me they're after something bigger. เฮ้ Journal entry of Isadora's. I should hold on to this. Seems these journal entries are from Isadora's travels. เฮ้ยเขาทำอะไรของเขาวะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ Confringo! Lumos. โอเคเอ้ยมีไอเนี่ยเดี๋ยวนะไอ้รูปปั้นนี่คืออะไรอะ Revelio. Lumo. You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. จ้าไม่ต้องกลับมาคุยกับเซฟต่อเหรอ I know Well, it man, sounds must buy- strange. Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough.
I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I have a rare ability to see whispers of ancient magic. I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. I knew you weren't telling me everything. Ancient magic. What does that even mean? I'm not entirely sure, but the Keepers have said that it's a powerful magic that should only be wielded by a select few. And you can wield it? I don't know, but Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can, but perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. I'm tempted to hold my breath. Revelio. อันนี้เซฟต้องเข้าไปด้วยปะเฮ้ยเอ๊ะ Why would the door lead us here? Sebastian, look. โอ้โหอุ้ยเอ้าไม่มีภาพศาสตราจารย์แต่เหมือนมีแผนที่ตรงกลางวะไม่ใช่แผนที่เป็นวงเวทหรือเปล่า Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. จะบอกนะ A อา note. จารย์ Let's have a look. อาจารย์เป็นคนสร้างที่นี่มาหรือเปล่าอาจารย์คนนั้นนะอาจารย์ผู้หญิงคนนั้นอาจจะสร้างที่นี่ขึ้นมาเนี่ยโอ้สิ่งที่ตามหาอยู่ Anything แค่เนี้ย helpful in the note? อยากรู้ไหมยังไม่ได้ดูเหมือนกันเนี่ย A rune symbol. I've seen similar symbols used by the Keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts? You did not. Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. I'll be in touch. Till then. โอเคแยกย้ายกันตรงนี้ก่อนเนาะโอ้ตึงเลยตอนเนี้ยเซบาสเตียนต้องเกี่ยวข้องจริงเหรออุตส่าห์เลี่ยงตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่โถงแบบห้องนี้แหละโอ้ my god โอเคภารกิจยังไม่เข้าหรอเอา Meet เข้า me แล้ว near the ruins of Falbaton Castle. After dark. Do not tell anyone. ไม่เซฟก็นัตตี้ใช่ไหมไม่โอเคเดี๋ยวเควสของเซบาสเตียนเควสพวกเควสเรื่องหลักเดี๋ยวเอาไว้พาสหน้านะทุกคนเดี๋ยวไปจัดการโทนก่อนที่คุณพี่คนไหนวะคนนี่คนนี้นี่คนนี้เขาบอกเราตั้งแต่พาร์ทที่แล้วแหละพาร์ทที่แล้วหรือพาร์ทไหนจะพาร์ทนึงนี่แหละนานมากนี่แต่ของเราก็ยังไม่ได้เตรียมเดี๋ยวไปเตรียมนอกรอบทุกคนเดี๋ยวคนอื่นเขารอคงไม่มีใครอยากมาเห็นเราแบบนั่งเก็บกระหล่ำอะไรพวกนี้หรอกใช่ไหมมันน่าเบื่อมากเลยนะทุกคนเชี่ยไหมว่า30เปิดตอนได้เปรียบไอ้ชี้ติดอะไรวะน่ะติดอะไรอ่ะมันติดอะไรอ่ะโอ้ต้นไม้แค่นี้เหรอโอ้ติดต้นไม้แค่นี้เหรอไม่กระเชื่อ
เชี่ยแม่งทำไมมันดับเบิลได้อะกระลำไม่ช่วยแล้วหรอไปไหนเนี่ยโอ้ยนี่อย่าพึ่งเดี๋ยวนะอีกครั้งหนึ่งได้โอ้ยดาเมจเบามากแป๊บนึงนะโอ้ยเชี่ยแค่วางแอนิเมชันวางก็โดนเลยเนี่ย What the fuck นี่อะไรวะเนี่ยไหนโหเลเวลมันก็เยอะกว่าด้วยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวคุณไม่ให้เราหลบเลยอ่ะคุณให้เราผ่านยาเล่นนี่ไงโอ้ไม่ได้ทำอะไรเลยแป๊บนึงนะไม่ใช่เราเบลิโอสิจะมาเปลี่ยนเป็นอย่างนี้คาถาไฟใช้ไม่ได้ผลเลยมันก็ได้ผลเลยแต่มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แล้วเนี่ยเราตีระยะไกลไม่ได้เลยอ๋อนี่ขนาดระยะไกลยังโดนอีกแล้ววะเนี่ยเฮ้ยพี่โกงมากเลยลูกตายหนึ่งเรียบร้อยแล้วโอ้ยเชี่ยเฮ้ยคุณไม่ให้เรากันเลยเหรอกันไม่ได้เลยอ่ะต้องอยู่ข้างๆต้นไม้เราแล้วอ่ะโอ้ไม่เข้าเลยโอ้ยกูโดนอะไรวะเนี่ยมันให้เราหลบยังไงก่อนถามคือคนอื่นเล่นโหมดยากนี่คือหลบกันยังไงคะอยากรู้มากนี่ถามแต่คนใกล้จะเดี้ยงแล้วค่ะเฮ้ยไม่ให้กูหลบอย่างนี้จะหลบยังไงก่อนโอ้ยแม่ง3หลบใครจะรอดวะโอ้ยมันไล่เบสไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวนะโหต้องพึ่งต้นไม้แล้วหนักมากอะต้นไม้ไปอยู่ไหนบ้างวะโอ้ยหรือเรามาผิดเวลาหรือเปล่าทุกคนถ้าอาจจะมาผิดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มไม่หนุกแล้วอะ I feel awful for Alexandra, but the hamlet needed to be saved from that troll. คือเราต้องฟาร์มใช่ไหม Revelio. ไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยแล้วคนอื่นที่ไม่ได้เล่นสายพืชทำไงอะยืนแทงเอาอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยเกินไปเนี่ยอะไรอยู่เนี่ยไอ้ที่อะไรเนี่ยหรือยังไงคนอื่นเขาข้ามเคสนี้กันอะไรอย่างงี้หรอตรงนั้นคืออะไรอ่ะอ๋อมันตรงอื่นโอเคเอาค่ะถ้าเราออกเกมตรงนี้มันคงไม่เป็นไรใช่ไหมมันคงไม่มีโทนใช่ไหมโอเคไว้เจอกันใหม่พาร์ทหน้าครับบ๊ายบาย